Tapu mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu kia Haʻatau Fonua. Pea ki he ngaahi laumālie kotoa ʻoku fanongoa ʻa e polokalama angamaheni pea mo e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e ako folofola pe ko e vahevahe lēsoni ʻo e uike kotoa pē. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he tākiekina ʻo e lēsoni, ko e lēsoni ua eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaafeʻi ʻa ʻEletā Lauhingoa Makafana ke ne fakamolemole ʻo fai maʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Tāpuekina e kāinga fanongo, kae pehē foki kiate kimautolu ke ʻaonga ʻa e fakakaukau kuo ʻomi he uike ni ke fai hano vahevahe. Tataki ʻa e akoʻanga ni pea ke tau kau mo koe ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kaveinga lēsoni ua ʻoku pehē, ʻOfongi ʻe he Kelesi. ʻOfongi ʻe he Kelesi. Veesi lauloto, Hepelū vahe 11 veesi 31. Pehē ni hono lau. Ko e tui naʻe ʻikai ʻauha ai ʻa Lēhapi, ko e fefine feʻauaki, fakataha mo kinautolu naʻe ʻikai tui, ko ʻene tali lelei pē ʻa e kau mataki. ʻE toki vahevahe atu he tuʻunga tamaioʻeiki ni ʻa e veteki ʻo e fakakaukau ki he ʻofongi ʻe he kelesi. Kamata pē mei he ngaahi faingamālie kehekehe ʻoku tākiekina kitautolu ki ai ʻi he talanoa ʻo e fakakaukau ʻi he tohi ko ia ʻa Siosiua. Ka tuku muʻa ke kamata atu ʻetau ako folofola he ʻaho ʻuluaki, ʻaho Sunday, kaveinga, faingamālie hono ua. ʻEletā, fakamolemole. Talanoa mai ange ki he ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe Siosiua ʻo fekau e kau asiasi ke nau ō ʻo fakatotoloʻi ʻa e fonua. Mālō, ʻoku ʻi ai e ngaahi potu tohi eni ʻe makatuʻunga mei ai ʻa e tali ʻa hoʻo fehuʻi. Kātaki ka mou toki maʻu faingamālie, pea mou toki lau pē ʻa Nōmipa 13, veesi 1, veesi 2, veesi 25 ki he 28, pehē kia Nōmipa 14, veesi 1 ki he veesi 12. Ka te u toʻo mai pē veesi 1 ko Siosiua vahe 2. Pea te u toki fai ha lave atu ki he fehuʻi. ʻOku pehē hono fakalea. Pea naʻe fekau ʻe Siosiua ko e foha ʻo Nuni, ʻa e ongo tangata mei Sitimi, ke na fakaʻasiʻasi fakafufū pē, ʻo ne pehē, Mou ō ʻo vakai ʻa e fonua, ʻio, ʻa Selikō. Pea naʻa na ō ʻo hoko ki he fale ʻo ha fefine angahala, naʻe hingoa ko Lēhapi, pea na mohe ai. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Siosiua, naʻe hangē naʻe palaleli pē mo e meʻa naʻe fai ʻe Mōsese. Ka naʻe ʻi ai pē hona kehekehe. ʻUluaki, naʻe fekauʻi ʻe Mōsese ʻa e kau asiasi ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko e taimi ko ē naʻe fili ai ko ē ʻa e toko 12 ko eni asiasi, naʻe fili publicly, naʻe ʻilo he kakai kotoa pē. Ko e taimi ko ē naʻe fili ai ʻe Siosiua ʻa e toko ua, ko hono ko e taha ia ki he toko 12 ʻe toko ua ai. Naʻe fili fakapulipuli pē toko ua ko eni, ʻa eni ko ē naʻa ku toki lau atu ʻi he veesi. Ko e meʻa hono ua, ko e ngāue ko ē kau asiasi. Ko e toko 12, naʻa nau ō ʻo asiasi feʻunga pea mo e ʻaho ʻe 40. Nau ō ʻo vakai e fonua. Ko e fekauʻi ko ē ʻe Siosiua e toko ua, naʻe ʻaho ʻe tolu, ka naʻe ʻaho ʻe tolu ko ē, ʻaho pē, naʻa na toitoi pē naua he ʻaho ʻe tolu ko ē, naʻe teʻeki ke nau ō ʻo fai ha ngāue ʻo fai ha savea pe ko e sio ki he fonua. Ko hono tolu, ko e lipooti ko ē ʻa e kau asiasi. Ko e toko 12 ko ē naʻe fekau ʻe Mōsese, foki mai nautolu ia ʻo fakalotosiʻi ki he kakai, ʻa e toko 10. Tala mai ko e kau ʻAnaki, ko e kakai lalahi. ʻIkai ngata ai pea ko e kolo ʻoku ʻā malu ia. Fakalotosiʻi nautolu pea nau talaange he ʻikai pē ke tau lavaʻi ʻe tautolu e fonua. Ko e toko ua ko ē ʻa Siosiua, naʻa na foki mai naua ʻo fakalotolahi kia Siosiua. ʻOku ʻikai ke fuʻu lave e Tohi Tapu ia pe ko e hā e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe Siosiua e toko ua pē. Fili ʻe Mōsese e toko 12, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese fili e toko 12, taha mei he haʻa kotoa pē. Naʻe ʻikai ke ʻasi ia ʻi he folofola, pe naʻe folofola ʻa Sihova kia Siosiua ke fili e toko ua. Ka ʻoku mahalo pē Ko e foʻi palopalema ko ē naʻe hoko ʻi Kātesi Panea, manatuʻi foki naʻe kau ʻa Siosiua he toko 12. Pea ko ia pē mo Kēlepi, naʻa na ō mai ʻo fai fakalotolahi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē fakakaukau, naʻe ʻuhinga pē fili ʻe Siosiua e toko ua, ke na ō mai ʻo ʻomai ha ongoongo ʻoku lelei. ʻOku ʻikai ke hangē ko e ʻalu e toko 12, haʻu e toko 10 kehe, pea kehe ʻa e toko ua ia. Ko e lipooti ʻa e toko ua ko eni ko ē naʻe fekau ko ē ʻe Siosiua. Naʻe ʻikai ke na ō mai naua ia mo ha lipooti fekauʻaki pea mo e fonua. He naʻe teʻeki ke na ō naua ʻo savea e fonua hangē ko ē naʻa ku lave ki ai. Ko e taimi ko ē naʻa na ō ai ʻaho ʻe tolu, ko e meʻa pē naʻe fai ko ʻena toitoi pē. Hala ha faʻahinga lipooti, hala ha faʻahinga founga pe ʻe tauʻi fēfē e fonua. Ka ko e meʻa naʻa na hanga ʻo ʻomai, veesi 24 ko ē ʻo Siosiua. Pea naʻa na pehē kia Siosiua, ko e moʻoni kuo tukuange ʻe Sihova ʻa e fonua kotoa pē ki hotau nima. He ʻoku vaivai ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua, koeʻuhi ko kitautolu. Ko e ʻalu foki ko ē ʻa e toko 12, naʻa nau haʻu mo e Kālepi mo e fua ko ē e fonua. Ko eni ia, naʻe ʻikai ke haʻu ʻa e ongo toko ua ko eni mo ha faʻahinga fua Kālepi pe ha faʻahinga meʻa e fonua. Naʻa na ō mai naua ia mo e foʻi fakakaukau ʻo e tokotaha naʻe fie moʻui, pe ko e tokotaha naʻa ne fanongo ia ʻi he fakaofo ko ē ʻa e ʻOtua ko ʻIsileli. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he talanoa e vahe ko eni, ko e feituʻu naʻa nau ʻi ai ko Sitimi, ʻa ia naʻe lave ki ai e veesi. Ko e fakafoki ko ē ʻa e hisitōlia ki he fānau ʻa ʻIsileli, naʻe ʻi ai e ongo meʻa lalahi ʻe ua naʻe hoko ʻi Sitimi. ʻA ia naʻa ku lave ki ai, ʻuluaki, taimi naʻa nau ō mai ko ē ki he fonua e talaʻofa ʻo Mōsese, pea fili ko ē toko 12, pea foki mai kau asiasi, ʻomai he toko ua, ʻa ia ko Siosiua mo Kēlepi, ʻa e lipooti ʻoku sai, toko 10, nau taʻetui, talaange he ʻikai pē ke nau lava e fonua. Pea ko hono ua leva e meʻa naʻe hoko ʻi Sitimi, ko e talanoa eni ko ē ʻi he feʻauaki ko ē ʻa ʻIsileli ʻi he faʻahinga fakatapu, pea mo e ngaahi ʻofefine ko ē ʻo Moape. Ē? ʻIkai ngata ai ka pea nau toe lotu tamapua ki he ngaahi lotu ko ia ʻo e kakai Moape. Pea ko ʻenau toe takai mai eni hono ua. Ē? ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko ē, ʻa e ʻulu ko ē ʻaho ko eni, ʻa e second chance, pe ko e faingamālie hono ua. Ko e fehuʻi ko ē naʻa ke hanga ʻo ʻomai, ko e hā hono ʻuhinga naʻe toe fekauʻi ai ʻe Siosiua e ongo asiasi ʻe toko ua ko eni? Ko hono ʻuhinga eni, ʻuluaki, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻo e faingamālie. ʻA ia ko e ʻaloʻofa pe ko e kelesi, ko e grace ʻoku ʻuhinga mean second chance, ē? Ko hono ua, ko e toʻu tangata foʻou eni. Pea ko eni honau faingamālie ke nau claim e palōmesi ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, fili pē ʻe Siosiua ʻa e founga ngāue, founga tatau naʻe fai ʻe Mōsese. Hangē pē ko ē naʻe folofola ʻe he ʻOtua kia Siosiua, molomolo muivaʻe ʻi he vaʻe ʻo Mōsese. Ko hono fā, ʻoku lave ki ai e talateu e lēsoni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e taimi ko ē ʻoku palōmesi ai pe folofola mai ʻa langi te ne hanga ʻo tokoniʻi koe, kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke hanga ʻe he palōmesi fakalangi ia override, pe overrule, pe toʻo ai e fatongia ʻo e tangata. ʻIkai. ʻOku kei ʻi ai pē palōmesi ia, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e konga ia ʻa e kakai ke nau fai. Naʻe palōmesi te nau maʻu e fonua e talaʻofa, ka kuo pau pē ke nau ō ʻo vakaiʻi. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha fakafepaki, pau ke fai e tau, ka kuo pau pē ke tokoniʻi nautolu ʻe Sihova. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ko e fakakaukau ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e toe faingamālie toʻu ua. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e second chance ʻoku ne ʻomai kia koe pea mo au. Ko e tui pē ʻoku tali atu e fehuʻi ka tau hoko atu, Faifekau Fine. ʻE talanoa mai ange kia Pita, pea mo e fakakaukau ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e faingamālie. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā, pea tuku ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e talanoa, kae ʻatā muʻa ke u ʻoatu ʻa e tali ki he fehuʻi. Ko e fehuʻi eni ʻoku fekauʻaki pea mo Pita, pea mo e fakakaukau ko ia ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻa e toe faingamālie hono ua. Kuo ʻomi ʻe he ʻEletā ʻa e talanoa fekauʻaki pea mo e fānau ʻa ʻIsileli mo e hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe ʻoange e faingamālie hono ua. Tohi ko ē ʻa Sione vahe 18, veesi 25 ki he 27. ʻOku kau eni ia tokotaha, fāmili eni ia ʻo e tokotaha ko ē naʻe tuʻusi ʻe Pita hono telinga, hono talaange ko koe eni naʻa ke ʻi he ngoue mo e tangata ni. Talamai naʻe toe fakafisinga pē ʻe Pita ko hono liunga tolu. Pea talamai leva naʻe ʻuʻua leva ʻa e moa, ʻa e meʻa eni naʻe fakahoko ʻe Sīsū kia Pita. Talamai naʻe ʻalu ʻa Pita pea ne tangi. Pea naʻa ne fakatomala ia. Pea naʻe toe hanga pē ʻe Sīsū ʻo ʻoange ʻa e faingamālie kia Pita. Taimi naʻa ne toe tuʻu ai, neongo naʻe ʻalu ia mo e kau ākonga ʻo fai ʻa e toutai. Ka naʻe ʻoange ʻe Sīsū ʻa e toe faingamālie kia Pita ke ne toe hoko pē ko e tokotaha taki ki he kau ākonga. ʻEke ʻe Sīsū, ʻoku ke ʻofa kiate au? Talaange ʻe Pita, ʻio. Fafanga ʻeku fanga lami. Toe ʻeke ʻe Sīsū hono tuʻo ua mo hono tuʻo tolu, talaange ʻe Pita, ʻio ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi. He ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻoku ou ʻofa kiate koe. Talaange leva ʻe Sīsū, fafanga ʻeku fanga sipi. Ko e tali ia ki hoʻo fehuʻi ʻEletā, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai pē faingamālie. Naʻa ne toe ʻoange pē faingamālie ki ʻIsileli. Naʻa ne toe ʻoange pē faingamālie kia Pita. Pea te ne ʻoatu pē kiate koe, pea te ne ʻomi kiate au e toe faingamālie. Pea ʻoku tonu leva ke tau moʻui ʻaki ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua ko eni, ko e faingamālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻoku fai kovi mai kiate koe, toe ʻoange pē hano faingamālie he ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia ke ʻoange ʻa e faingamālie. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho Mōnite ʻoku pehē ʻe he kaveinga ʻo e Mōnite ʻo pehē, mahuʻinga ʻi he ngaahi feituʻu taʻeʻamanekina. Ko e mahuʻinga ʻi he ngaahi feituʻu taʻeʻamanekina. Pe ko e value in unexpected places. ʻE Faifekau Pelikani ʻEsau, talanoa mai ange ki he loi ʻa Lēhapi, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Hangē ko e fehuʻi, ʻoku tuʻu fehangahangai ʻa e fakakaukau ke tau talanoaʻi ʻa e ofongi he kelesi, faingamālie hono ua ʻoku ʻoange, pea mo e fakakaukau ʻoku talamai eni ia, ke u talanoa atu ki he loi ʻa Lēhapi. He ko e loi foki ia ko e angahala. Ka tuku muʻa ke tau kiʻi vakai ki he fakakaukau, he ko e meʻa ʻoku totonu ke mahuʻinga kiate kitautolu ʻi he fakahoʻata ko eni. Pe te tau lava ʻo classify ia ko e loi pe ʻikai. Ko e tohi ʻa Siosiua vahe 2 veesi 2 ki he 11, kapau te ke faingamālie pea ke lau ia. He kuo ʻiloʻi ʻi Selikō ʻa e ongo mataki, pea tala ia ki he tuʻi ʻo Selikō, naʻe haʻu e ongo mataki ʻi he poʻuli. Pea fekau leva he tuʻi ʻo Selikō, tala kia Lēhapi ke ʻomai e ongo mataki. Sio ko e konga eni ko ē ʻoku tala ko ē ko e loi. ʻA e tali ko ē ʻa Lēhapi ko ē ki he tuʻi ʻo Selikō. Ka ʻoku ou loto ke u talanoa fakatatau atu pē mo e lēsoni. He ko e tuʻi ʻo Selikō, ko e tuʻi ia ʻi māmani. Ko e tuʻi ko ē ʻo e ongo mataki, ko e tuʻi ia ʻo langi mo māmani. Ko e ʻuluaki fehuʻi ko ē te u fehuʻi ko ē ke tau fakakaukau ki ai. Ko hai te ke talangofua ki ai? Ko e taimi te ke lau ai ko ē fakakaukau he tohi ʻa Siosiua vahe 2 veesi 2 ki he 11, te ke fakatokangaʻi eni. Talaange ʻe Lēhapi, ʻio ko e moʻoni, ʻuluaki eni. Naʻe haʻu e ongo tangata kiate au. Ka ʻi he teʻeki songo e matapā, teʻeki ke tāpuni, teʻeki ke poʻuli. Kuo na mole atu naua. Naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ko ʻena haʻu mei fē, pe ko ʻena ʻalu ki fē. Mou tuli atu. He ka mou ka tuli fakamātoato, te mou maʻu pē ongo tangata. Sai. Toki lau ko e talanoa he ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino, he ko ʻene sound, it sound, ko ʻene ongo ko ē ʻa e fakamatala, naʻe lohiakiʻi ʻe Lēhapi ʻa e tuʻi ko Selikō. Ka ko e fehuʻi ia ʻoku ou loto ke u tānaki atu ki ai. Ko hai ʻoku ke faitotonu ki ai? He kapau naʻe talaange ʻe Lēhapi ko e ongo tangata eni, ʻe mate ongo tangata. Pea ʻi he tāmateʻi ko ē ongo tangata, ʻe mate ai mo Lēhapi he ngata e matapā faingamālie kia Lēhapi. ʻOku mahuʻinga ke hanga fakatokangaʻi ʻoku neongo ʻene faingataʻa. Neongo e faingataʻa e fili ko ē ʻoku fai ʻe Lēhapi, ka ʻoku malava heʻete fili ko ia, tautefito ki heʻete fili kita ke te fai totonu mo talangofua ki he ʻOtua, ke ne fakahaofi kita ʻi hoto ʻamui. ʻE toki hoko atu e fakaikiiki e lēsoni ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga, fanongo mai ki heni, ko hono mahuʻinga eni. Hepelū vahe 11 veesi 31. Ko e tui naʻe ʻikai ʻauha ai ʻa Lēhapi, ko e fefine feʻauaki, fakataha mo kinautolu naʻe ʻikai tui, ko ʻene tali lelei ʻa e kau mataki. Sēmisi vahe 2 veesi 25. ʻIkai naʻe fakatonuhia pē foki ʻa Lēhapi ko e fefine feʻauaki ʻi he ngaahi ngāue, ʻi heʻene tali pea ne fekau ʻa e kau mataki ʻi he hala kehe. Tā ko e meʻa ko ē ʻoku tau sio ko ē ki ai he talanoa ko e loi ʻa Lēhapi, ko e fakamoʻui ia. He naʻe fili ʻa Lēhapi ia ke ne tali ʻe ia e fakaafe fakamoʻui mei he ongo tangata ko eni. Toki talanoa leva kia Sēmisi ki ai. ʻIkai naʻe fakatonuhiaʻi pehē foki ʻa Lēhapi ko e fefine feʻauaki ʻe he ngaahi ngāue. ʻOku ou fakaʻamu pē au ke tau loto lahi feʻunga pehē. Neongo ʻa e taimi ʻoku hā ngali faingataʻa ai ke tau tala, koeʻuhi ko ʻetau moʻui, ka tau lava ʻe tautolu ʻo fai totonu ki he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu ʻa e ʻaho ko ia ʻe ʻEletā Lauhingoa. Ko e hā nai e mahuʻinga ʻa ʻetau tukupā ke tau nofo taha pē kia Sihova? Mālō ʻaupito Faifekau. Te u hoko atu ʻi he meʻa ʻoku ke fakatalanoa ki ai, fekauʻaki pea mo e tukupā. Ko e taimi ko ē ʻoku te tukupā ai ki ha faʻahinga meʻa, kuo pau ke te ngāue ki ai, fakamoleki lahi hoto taimi ki ai. Ka ko e tukupā ko eni ko ē ki he ʻEiki, ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, neongo hono faingataʻa, ka ʻe tokoni e ʻEiki ki he fakamulituku ko ē meʻa kuo te tukupā ki ai. Pea ʻoku ʻomi pē he talanoa ʻo Lēhapi ʻa e fakatātā ko ē tukupā. Sai, ko e tukupā, ka ko e tukupā ko ē ki he ʻEiki, ʻEiki kuo u tukulolo kakato atu, kuo u fakatomala. ʻOku ʻikai ko e foʻi lea pehē pē pea ʻosi pea ngata ai. ʻOku ʻikai ko e lea pē, ʻikai. Ko e tukupā ko ē ki he ʻEiki, tukulolo fakatomala, kuo pau leva ke dedicate kakato ʻete moʻui ki he meʻa ʻoku te tukupā ki ai. Kuo pau ke te feinga ke te moʻui ʻaki ʻa e meʻa ʻoku te tukupā ki ai ʻi he ʻaho kotoa pē ko e konga ia ʻo ʻete moʻui. ʻA ia ko e tukupā ko eni, ko hono fakavaʻe ko ē ʻete tukupā ki he ʻEiki, fakavaʻe pē ia ʻi heʻene folofola pea mo e ʻOtua. Tohi ko ē ʻEkisoto vahe 20 veesi 3. Fekau ko ē 10, ʻoua naʻa ke toe maʻu ha ʻotua kehe mo au. Ko e taimi ko ē ʻoku te tukupā ai ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke ne hanga ʻo toe levei ʻete fakakaukau mei heʻete focus ʻi he ʻEiki. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻoua naʻa ke toe maʻu koe ha ʻotua kehe pea mo au. Mātiu vahe 6 veesi 24. ʻE ʻikai faʻa tauhi ʻa e tangata ʻeiki ʻe toko ua. Te ne fehiʻa ki he tokotaha, kae ʻofa ki he tokotaha. Pea ne kau mo e taha, kae siʻaki ʻa e tokotaha. Ko e ngaahi meʻa eni ko ē ʻe fakahoko ko ē ʻi he tukupā. Sēmisi vahe 1 veesi 2. Ka ke fai ʻe kimoutolu ki he folofola, pea ʻoua naʻa ngata ʻi he fanongo. Ko e taimi ko ē te tukupā ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e foʻi fanongo pē pea ngata ai. Fanongo, pea te fai ki he meʻa ʻoku talamai he folofola. Ko hono fakamahuʻingaʻi ia, pe ko e fakahaaʻi ia ʻa e tui ko ē ʻoku moʻui. ʻA e ʻofa moʻoni ko ē ki he ʻOtua, ʻoku hā ia ʻa e tui ko ē ʻoku moʻui ʻi he ngāue ko ia ʻoku te hanga ʻo fakahoko. Sai, kapau leva ʻoku ʻikai mahuʻinga ʻa e meʻa ʻoku te tukupā ki ai, tau pauʻulotu pē tautolu ia. Ko e fai fakamamata pē. Ko e kaungāō pē ki he lotu, ko e hā, ko e ʻai e kaungāmeʻa mo e friend. Ka ko e tukupā, ʻoku mahuʻinga ke te tauhi ki ai, pea te muimui ki ai. ʻA ia te tau hoko atu ai pē ki he ʻaho Tūsite, Faifekau Steven, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, ko e tukupā foʻou. Ke talanoa mai ange ki he aleapau ʻa Lēhapi, pea mo e ongo tangata asiasi ko ē naʻe fekau ʻe Sōsiua ke nau fai asiasi. Mālō ʻaupito ʻEletā. Ko e hoko atu eni e talanoa ko eni ʻi he aleapau ʻa Lēhapi, pea mo e ongo tangata sipai, pea mo e ongo tangata asiasi. Ko e talanoa ē ʻena hūfia e fale ʻo Lehapi, talamai he folofola ko e fefine feʻauaki. Pea naʻe fakahā ʻe he fefine ko eni hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa e faifekau pea pehē ki he ʻeletā. Naʻe tui ʻa e fefine ia ko eni ko Lehapi, naʻe fanongo ia he ngaahi talanoa fekauʻaki mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pea naʻe ʻosi fakakaukau ia pea mo tui ia ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pea naʻe pehē ʻene fakahoko ki he ongo tangata. ʻI he tohi ʻa Sōsiua vahe 2 veesi 12 pea ne talaange, ʻOku ou kole kiate kimoua mo fuakava kiate au ʻia Sihova, ʻi he fakahā ʻa e angaʻofa ni kiate kimoua, pea koeʻuhi ke mo fakahā ʻa e angaʻofa ki he fale ʻo ʻeku tamai, pea tuku mai kiate au ha fakaʻilonga moʻoni. Koeʻuhi ke mo fakamoʻui ʻeku tamai, mo ʻeku faʻē, ʻoku ngaahi tuongaʻane, ʻoku ngaahi tehina, mo ia kotoa pē ʻoku nau maʻu, pea fakahaofi ʻemau moʻui mei he mate. Ko e kole eni ia naʻe fai ʻe Lehapi ki he ongo tangata asiasi, ongo tangata ʻa e ʻEiki, ongo tangata ʻIsileli. Pea tala leva he ongo tangata kia Lehapi, ko ʻema moʻui ki hoʻomou moʻui. Ko ʻema hao pē ko hoʻomou hao ia. Pea talaange leva he ongo tangata ʻi heʻenau fuakava ko eni, ʻi he tuku mai ʻe Sihova e fonua kiate kimautolu, te mau fai angaʻofa mo angatonu kiate koe. ʻA ia naʻe fai ʻa e fakakaukau ko eni pea talaange ʻe he ongo tangata, he naʻe teuteu ke na hola, naʻe tukutuku hifo kinaua ia ʻe Lehapi ʻaki ʻa e afo lanu kulokula ke na hola ai. Pea talaange leva he ongo tangata, ko e taimi ko ē te mau haʻu ai, fiemaʻu pē e afo kulokula ke tautau ʻi he matapā sioʻata. Pea te mou moʻui ai koe mo hoʻo tamai, mo hoʻo fāmili hono kotoa. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke hū ha taha ia ki tuʻa. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo fakamanatu kiate kitautolu ʻa e talanoa ko ē ʻo e laka atu pea mei ʻIsipite. Naʻe fiemaʻu ia ke vali ʻaki ʻa e toto ʻo e lami ʻa e kau matapā. Pea ʻoua naʻa hū ha taha ki tuʻa. ʻO tatau pē pea mo e tuʻutuʻuni ko ē naʻe tala. Ko e toto ko ē naʻe vali ʻaki e kau matapā, naʻe haʻu e ʻāngelo ʻo e fakaʻauha ki ʻIsipite, naʻe fakalaka atu ia ʻi he ngaahi fale naʻe vali ʻaki ʻa e toto e kau matapā. Pea ko e fakaʻauha ko ē ʻo Selikō, ko e afo kulokula ko ē naʻe tautau, naʻe fakalaka atu ai e fakaʻauha, fakamoʻui kinautolu. Neongo ne ʻauha ʻIsipite ia ʻi he ʻikai vali e kau matapā, naʻe pehē pē pea mo Selikō, naʻe ʻauha ia, ko ia pē naʻe tautau ai ʻa e afo, ko e kei fakataipe kotoa pē kia Sīsū. ʻI he ko e moʻuiʻanga pē kiate kitautolu. E afo kulokula, ko e vali ʻa e toto ʻi he kau matapā. Ka ko e talanoa ia ʻo fekauʻaki mo e aleapau ko ē ʻa Lehapi. Naʻe neongo ko e fefine angahala, ka naʻe ʻofa ia. Naʻe kamata ʻa ʻene ʻofa ki hono ʻOtua, pea naʻe ʻofa ia ki heʻene tamai mo e faʻē, mo e tuongaʻane, mo e tokoua, pea mo hono fale, pea ko ʻene tui siʻisiʻi ko ē naʻe maʻu ki he ʻOtua, mo ʻene aleapau, mo e fuakava pea mo e ongo asiasi naʻe moʻui ai ia, pea mo hono fale. Faifekau, talanoa mai ange ki he lēsoni mahuʻinga ʻoku eʻa mai mei he ongo talanoa ni, felāveʻi pea mo e kosipeli. Te u kiʻi tānaki nounou atu pē Faifekau ke ʻosi talanoaʻi ʻe koe ia ʻa e mahuʻinga e ongo talanoa mo hona tatau. ʻA e afo kulokula he matapā siteke ʻo Lehapi, ʻa e toto e lami he matapā mo e kau matapā ʻo e kakai ʻIsileli. Mo e mālie ko ē ʻo e fakamatala. Ko e afo, ko e fakaʻilonga. Ko e toto, ko e fakaʻilonga. Ko e fakaʻilonga ʻo e fakamoʻui, ko e fakaʻilonga ke fakahaofi. Ka ko eni, kuo pau pē ko ho fakahaofi ke kei loto. He ʻe maumau e afo ʻene tautau he matapā ʻo e fale, mo e toto hono vali he kau matapā, kapau te ke ʻi tuʻa koe. Talaange foki he ongo asiasi, kapau ʻe mate ha taha ho fāmili ʻi he hala, he ʻikai ke ʻi ho maʻulu hono ʻau toto. Pea ka mate ha taha ho fāmili ʻi ho fale, ʻe ʻi ho maʻulu ʻa honau toto. Ko e fehuʻi foki, ko e hā e mahuʻinga e ongo talanoa ni he kosipeli? Ko e anga eni ʻeku fakakaukau ko ē ki ai. Ko e fuakava, ko e fakamoʻui ʻa Sihova. Pea ko e fuakava ko ē kia Sihova, ʻoku maumau taimi e fuakava, kapau he ʻikai te ke tauhi ki ai. ʻUluaki ia, ko hono ua. Ko ʻete tali ko ē ʻa Sīsū mo hono taʻataʻa, te nofo maʻu ai, nofo ai, ʻi loto. Kae lava ke fakalaka e ʻāngelo fakaʻauha he ʻaho kotoa pē ʻete moʻui. Kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fokotuʻu atu ke tānaki atu ki he meʻa naʻa ke lave mai ki ai ʻe faifekau. Ka tau hoko atu ki he ʻaho Pulelulu. ʻAho Pulelulu, ʻuhinga kehekehe ʻo e ngaahi mahuʻinga. ʻEletā, ko e hā nai e kehekehe ʻa e talanoa ʻo Lēhapi pea mo e talanoa ʻa e kau Kipione? Mālō, faingamālie pea toki lau e tohi ko Siosiua vahe 9, mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 20, ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa ko eni. Ka te u ʻuluaki ʻomai ʻa e meʻa ʻoku faitatau ai ʻa e ongo talanoa ko eni. Lōua talanoa ko Lēhapi, mo e talanoa ko e kakai Kipione, naʻa nau fiemaʻu ke nau moʻui. ʻIkai ngata ai, naʻa nau fakatou fiemaʻu ke nau mavahe mei he kakai ʻoku fakataumuʻa ia ke fakaʻauha kinautolu ia. ʻIkai ngata ai, lōua ʻa Lēhapi pea mo e kakai Kipione, naʻa nau ʻosi fanongo nautolu ia ki he mafi ko ē ʻo Sihova. ʻIkai ngata ai, nau fakatou loi lōua, loi ʻa Lēhapi, loi mo e kakai Kipione te u toki lave ki ai. Ko hono hoko, naʻe fakatou fakahaofi lōua, fakahaofi ʻa Lēhapi mo hono fāmili, fakahaofi pea mo e kakai Kipione. Ko e taha eni e meʻa naʻa na kehekehe ai. Ko hono fakahaofi ko ē ʻa Lēhapi, naʻe tauʻatāina kakato ʻa Lēhapi. Ko e kakai ko ē Kipione, naʻe fakahaofi kinautolu, ka naʻe ʻoange ngāue ke nau fai, te u toki lave ki ai. Sai, ko Lēhapi naʻe ʻikai ke toe afeafe holo ia. Taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa e ongo asiasi, naʻa ne tala hangatonu pē kia kinaua, ko au ʻoku ou loto ke u moʻui. Pea ne talaange, meʻa naʻe ʻosi lave ki ai e faifekau, ʻoku ou ʻosi hanga ʻo ʻiloʻi homou ʻOtua, te u hanga ʻo tokoniʻi kimoua, he ʻoku ou fie moʻui. ʻOku ou fie kau au mo kimoutolu, ʻoku ou fie maʻu ʻe au ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku mou tauhi. Sai, ko e kau Kipione, kimuʻa ke u lave ki ai, tohi ko ē ʻEkisotosi vahe 20, naʻe folofola e ʻOtua, fānau ʻa ʻIsileli. Te mou ō, taimi ko ē te mou ō ai ki he fonua e talaʻofa, te mou hanga ʻo kapusi ʻa e kakai mei Kēnani. Pea kapau leva te nau toe laulau mai mo toe fakafepaki mai, fiemaʻu ke mou tauʻi kinautolu pea tuli nautolu pea mei Kēnani. Ko e kakai ko ē pea mei tuʻa ko ē ʻo Kēnani, te mou meesi moutolu kia kinautolu. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻa e fanongo e kau Kipione ki he foʻi, ke nau ʻilo ko ē foʻi fakakaukau ko ia. Pea nau fai leva nautolu e foʻi kākā. Mou toki lau e vahe ʻo ʻilo ai. Nau ō mai nautolu faʻo fekau talaange, te tau ō talaange ko ʻetau ō mai mei he fonua mamaʻo. Pea ʻai hotau sū ke mahaehae, pea mo hotau vala, pea ʻai ʻetau meʻakai ke tuʻunga fulufulua. Pea tau ō talaange ko ʻetau ō mai mei he fonua mamaʻo. Pea nau ō mai foki ʻo fai e foʻi alea ko ia, ʻo tui foki ʻa Siosiua mo e fānau ʻIsileli kia kinautolu. Pea nau fai leva e fuakava. Pea ʻosi mei ai e ʻaho ʻe tolu, toki ongona mai e talanoa kia Siosiua ʻo meʻa, ko e fuʻu kau Kēnani pē ia ka nau ō mai nautolu ʻo fai e foʻi loi. Ka ko e ʻuhinga foki kuo ʻosi fai e fuakava ia, pea naʻe fakahaofi leva nautolu ia, pea mei hono fakaʻauha. Ka hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, pea naʻe ʻoange leva e fatongia kiate kinautolu, ke nau tāfiefie, pea mo ʻutuvai, ke nau ngāue ʻi he fale fehikitaki ka ʻi tuʻa pē ia. ʻIkai ke nau kau nautolu ʻo hū ki loto. Nau ngāue pē nautolu ʻi tuʻa he fale fehikitaki. Ka ʻoku ou tui ʻe toki hoko atu e faifekau ki ai, ke fakatalanoa ki he meʻa ko eni ko e fakamaau totonu pea mo e ʻaloʻofa. ʻOku nau ʻalu fakataha pē, ʻa ē naʻe fai ʻe Siosiua, pea ko ē pē naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahoko kia Lēhapi, pea mo e kakai Kipione, ʻa e ʻaloʻofa, kelesi, pea mo e fakamaau totonu. Ka ke hoko atu ki ai faifekau, ʻE talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e fekumi ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Faifekau Pelikani. Mālō ʻEletā. ʻE u lau e tohi Nōmipa vahe 27 veesi 16 ki he 21. He ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke ʻoua te tau fai pē ha meʻa fakatatau mo ʻetau fakakaukau lelei. ʻO te taimi lahi ʻoku tau fai e ngaahi fakakaukau fakalotu ko e tokolahi. Taimi lahi ʻoku tau fai e fakakaukau ko e ʻuhinga lelei. ʻOku akoʻi tautolu he lēsoni ko eni, ke tau ʻuluaki mātuʻaki fekumi ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Fanongo mai ki he tohi Nōmipa, vahe 27 veesi 16 ki he 21. Tuku ke fakanofo ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo e laumālie ʻa e kakai kotoa pē ha tangata ke pule ki he kakai, ʻa ia ʻe muʻomuʻa atu ʻi heʻenau ʻalu atu, pea ʻe muʻomuʻa mai ʻi heʻenau haʻu. Pea ne tataki atu ʻe ia ʻa kinautolu, pea tataki mei ia ʻa kinautolu. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa hangē ko e kakai ʻa Sihova, ʻa e kakai ʻa Sihova ko e fanga sipi ʻoku ʻikai hano tauhi. Sai ko e kamata sio eni. Ko e siʻi mālōlō ʻa Mōsese. Pea fiemaʻu ia ke ʻilo ʻe ʻIsileli e finangalo ʻo e ʻOtua. Maʻu ke ʻilo ʻe ʻIsileli e finangalo ʻo e ʻOtua. Mālie pē he ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua hono finangalo. Fakahā ʻe he ʻOtua hono finangalo. Ko e meʻa leva ʻa tautolu ia he taimi ʻoku tau kumi ai ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻo tau ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, ke tau loto ki ai. Tau talangofua ki ai. Pea tau tukulolo ki ai. Veesi 18. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, Ke ke ʻomi ʻe koe ʻa Sōsiua ko e foha ʻo Nuni, ko e tangata ʻoku ʻiate ia e laumālie. Pea ke hilifaki ho nima kiate ia, pea tuku ia ʻi he ʻao ʻo ʻEliesa ko e taulaʻeiki, pea mo e ʻao ʻo e kakai kotoa pē. Pea ke tuku ʻa e fekau kiate ia ʻi hono ʻao, pea te ke tuku kiate ia mei ho ongoongolelei ʻoʻou, koeʻuhi ke talangofua ʻa e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli. Sai, ko e fekumi ko ē ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku felāveʻi ʻaupito, ʻaupito ia mo e meʻa ko e talangofua. Ka ʻoku tukituki atu e ʻOtua he matapā ho loto, pea ke fanongo ki ai ʻo ʻilo ko e ʻOtua, ʻofa mai ʻo talangofua. ʻUluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko vahe 28 mo e veesi 9. Pea ko koe ʻe Solomone, ko hoku foha, ke ke ʻilo ʻe koe ko e ʻOtua ʻa hoʻo tamai, pea ke tauhi kiate ia ʻaki ho loto kotoa, pea ʻi he loto fie fai. He ʻoku hakule ʻe Sihova ʻa e loto kotoa pē, pea ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e filioʻi mo e fakakaukau kotoa pē. Kapau te ke kumi kiate ia, te ke ʻiloʻi ia ʻe koe. Pea kapau te ke liʻaki ia, te ne liʻaki koe ʻo lauikuonga. Ko e meʻa eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki heʻetau moʻui fakakalisitiane. Ke tau fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻetau kumi ʻo ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, ka ʻoku fiemaʻu foki ke tau loto ki ai. Naʻa ke lave ʻanenai ʻEletā fekauʻaki mo e taimi ko ē ʻoku tau kole tokoni ai ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hāʻele mai pē ʻOtua ia ʻo fai manaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau kole ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke toʻo ai ʻa ʻetau kau ʻatautolu ki he meʻa. ʻOku hangē pē ko ʻetau kumi ko ē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau ʻilo ko ē finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi tautolu ia ki ai. Kuo pau pē ke ke loto koe ki ai. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo e tali ki he fehuʻi ko ia. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi. Kelesi fakaofo. Faifekau Fine. Talanoa mai ange ki he tuʻutuʻuni ʻa Sōsiua ki he kau Kipeone, ʻa ʻene fakafōtunga ʻa e kelesi pea mo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e talanoa ena ʻe tau talatalanoa mai ki ai kimuʻa ʻo talanoa mai ʻa e ʻEletā fekauʻaki pea mo e kau Kipeone. ʻA ʻenau ōmoloi ko ʻenau ōmi mei he fonua mamaʻo. Pea ne ʻilo ʻe Sōsiua ko ʻenau loi, talamai he tohi ʻa Sōsiua vahe 9 veesi 22. Pea naʻe fekau ʻe Sōsiua ke nau haʻu. Pea pehē ange leva ʻe Sōsiua kiate kinautolu, ko e hā kuo mou kākā ai kiate kimautolu? ʻoku mau mamaʻo ʻaupito meiate kimoutolu, tā ko ē ʻoku mou nofo ofi pē mo kimautolu. Pea ke malaʻia ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku mou fai. Naʻe nau ō mo loi, ka ko e taimi ko ē naʻa nau ʻilo ai, kuo ʻilo ʻe Siosiua ʻenau loi, talaange leva ʻe he kakai ko eni, naʻa mau manavahē pē kimautolu heʻemau fanongo ki homou ʻOtua, pea mo kimoutolu mo e teuteu ke mou fakaʻauha kimautolu. Pea naʻe hanga ʻe Siosiua ia pea mo ʻIsileli ʻo fakahaofi ʻa e kau Kipione. Naʻe tuku pē kinautolu ia, ko e ʻuhinga ko ʻenau loi, mo ʻenau fiemaʻu ke nau tāfefie pē mo ʻutuvai maʻa ʻIsileli. Naʻe ʻoange pē foʻi meʻa ko ia, naʻe hangē ko e lave ʻa e ʻeletā. Naʻe fakahaofi lōua pē, fakahaofi ʻaupito ʻa Lēhapi ia pea mo hono fāmili. Kae fakahaofi e kau Kipione ia mei he mate, kae pōpula pē. Nau tāfefie mo ʻutuvai. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku mohu kelesi. Naʻe fie moʻui e kau Kipione, pea naʻa nau maʻu ʻe nautolu ia e kelesi. Naʻa nau loi, pau pē ke muimui mai e kiʻi ngāue ko ē naʻa nau loi ko ē ki ai ke nau tāfefie mo ʻutuvai. Pea ʻoku fakamanatu pē ʻe he lēsoni ko eni ʻa e fiemaʻu ke tau fakamuʻomuʻa e ʻOtua. Ko e haʻu ko ē ʻa e kau Kipione, ʻikai ke ʻasi ha fakamatala ia ʻa e Tohi Tapu naʻe ʻeke ʻe Siosiua pe ko ʻIsileli ki he ʻOtua pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Naʻe fai pē e aleapau ia pea nau hanga ʻo tali ʻa e alea ko ē naʻa nau fai ke nau hoko pē ko e kau tāfefie mo e kau ʻutuvai. Pea ko e taimi ko ē ki he fakaʻauha, naʻe fakahā pē e kelesi kiate kinautolu ʻi he ʻe Siosiua pea mo ʻIsileli. Ka naʻe hoko pē ʻa kinautolu ko e kau tāfefie, kau ʻutuvai, ʻo nau ofi pē ʻi he kau ʻIsileli pea mo Saione. Pea ʻoku ou tui, ʻi he faingamālie ko ē ʻoku nau maʻu heʻenau ofi ki he kakai ʻa e ʻEiki, te nau ako mei ai, pea kapau te nau tali kakato ʻa Sihova, ʻe hoko mai e fakamoʻui kakato ʻa Sihova kiate kinautolu hangē ko e tali ʻe Lēhapi ʻa e fakamoʻui ko ē pea meia Sihova, pea fakamoʻui ai ia pea mo hono fale. Ko e fuakava pea mo e fili ʻa ʻIsileli, naʻe fakaʻapaʻapaʻi pē ʻe he ʻOtua. Pea naʻe fai ai ʻa hono fakahā ʻo e meesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene fakamaau totonu ki he kakai ʻo Kipione. ʻEletā Lauhingoa Makafana, ʻoku malava fēfē nai ke te fakamakehekeheʻi ʻa e tōʻonga fai ʻa e kakai pea mo ʻenau tui kia Sihova? Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻE kiʻi tali nounou atu pē pea ke fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau ako mo fai ʻetau lotu. Ka ko e taha foki eni ha foʻi meʻa ʻoku faingataʻa ʻaupito ke tau hanga ʻo fakamavaheʻi ʻa e tōʻonga ko ē ʻa e kakai mo ʻenau tui ko ē ki he ʻOtua. Taimi ko ē naʻa mau kei ʻi Nuʻusila ai pea mo e Faifekau Pelikani, kei lotu he kiʻi holo. Pongipongi Sāpate kotoa pē ʻoku ʻi ai e kiʻi motuʻa ʻi he konā ʻoku haʻu pē ʻo lau mai kia mautolu he pongipongi kotoa pē. Pea ʻoku ʻosi pē lotu ʻa e kau ʻAhofitu he pongipongi Sāpate kotoa pē haʻu e kiʻi motuʻa ʻo konā haʻu ʻo lau mai. Ka ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai, ko ʻete sio pē ki ha taha kapau ʻoku hū mai ha taha ki falelotu ʻoku huʻakavaʻia pe ʻoku ʻikai ke sai hono teunga, ʻosi tāpuni pē ʻete fakaʻota ki he tokotaha ko ia, ʻoku ʻikai te toe ʻilo ʻe taha ha lelei mei he tokotaha ko ia. Ka ko e talanoa ko eni ko Lēhapi, naʻa ke lave ki ai Faifekau ʻanenai, ko e fefine angahala, fefine feʻauaki hūfanga he fakatapu. Naʻe lave mai ki ai Pelikani, tuʻu e hingoa ʻo Lēhapi he vahe ko ē kakai tui, Hepelū 11. ʻAsi ai ʻa Lēhapi ia, ko ʻene tui. ʻIkai ngata ai, fakamoʻui ʻe ia hono fāmili, ʻa ē ko ē naʻa nau ʻi fale ʻi he taimi naʻe haʻu ai e fakaʻauha. Pea ko e tumutumu ko ē ʻa Lēhapi, ko e laine ko ē ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe haʻu ia ʻi he laine ko ia ʻo Lēhapi. ʻA ia ko kitautolu ʻoku tau vave pē ke tau fai fakamaau. Ka ʻoku ou fehuʻi ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo fakamavahevaheʻi. ʻA ia ko e foʻi founga pē, ko ʻetau tui pē ʻa e mata ʻo Sīsū Kalaisi. He ʻoku sio e ʻOtua ia ki ha lelei ʻe haʻu mei he tokotaha ʻe fanauʻi foʻou ʻene moʻui. ʻOku sio e ʻOtua ia ki ha faingamālie. God look to a possibility to save someone. ʻA ia ko ʻene sio ko ē kia Lēhapi, neongo ko e fefine feʻauaki, fehiʻanekinaʻi he society, ka naʻe sio mamata e ʻOtua ia, ʻe ʻi ai e lelei ia he taimi ʻe fakahaofi ai ʻa Lēhapi. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e founga ko eni, ʻoku ʻi ai foki e lea ʻoku pehē ke tau ʻofa he taha ko ē ʻoku fai angahala, ka tau fehiʻa heʻene angahala. Ka ʻoku faingataʻa foki. Ka kapau pē te tau tui e matasioʻata naʻe sio ʻaki ʻe Sīsū tapu pea mo ia heʻene ʻi māmani. Kakai ia naʻe fehiʻanekinaʻi, kakai naʻe ʻikai ke fie feohi ia, ka naʻe sio ʻa Sīsū ʻe ʻi ai e lelei ia meiate kinautolu. ʻOku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi ha taha ʻoku tui ki he ʻEiki. Ko e meʻa kimui ʻe toki liliu ʻene tōʻonga moʻui mo e liliu e anga ʻene fakafōtunga mo ia. Ka kapau tau sio ʻoku ʻi ai ha kiʻi tui ʻi ai. ʻOku naʻe lave e konga lēsoni hangē ha tui ha tengaʻi mūsita. Tau hanga ʻo fakaili. Tau hanga ʻo paotoloaki, tau hanga ʻo ʻomai e tokotaha ko ia, he ʻe ʻi ai e lelei pea hanga he ʻOtua ʻo liliu ʻene moʻui. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni pea ke lotu tuku mai pē Faifekau, mālō. Mālō, tuku pē muʻa ke fai atu e talatalanoa fakaʻosi ki heʻetau lēsoni. Ko e lēsoni mahuʻinga ʻoku tau ako ki ai he uike ni, fekauʻaki pea mo e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻaloʻofa ko eni ʻoku tau fanongo ai ki he talanoa ko ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai pē ʻa e faingamālie ʻangauo. Pea te tau vakai ki he fānau ʻIsileli pea mo ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ko e faingamālie ʻanga ua pē naʻe ʻange ʻanga tolu, ʻanga fā. Pea naʻe ʻange pē ʻe he ʻOtua e toe faingamālie ki ʻIsileli, neongo naʻe ʻosi pē ha uike taha pe ua naʻe totonu ke nau hū kinautolu ia pē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka ko e taʻetui, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā, e kau asiasi ʻe toko 10 ʻi he toko 12 naʻe tuku ke nau ʻalu, naʻe toe fakahē ai kinautolu ʻi he taʻu ʻe 40. ʻO ʻoange leva e faingamālie ke nau toe hū ki Kēnani hili e taʻu ʻe 40 ko eni ʻi he taki ʻa Siosiua ki he fānau ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ne toe ʻomi pē ʻa e toe faingamālie. Ne lave foki ʻa ʻetau lēsoni ʻo fekauʻaki pea mo Pita, ʻa ʻene muimui pīkitai kia Sīsū Kalaisi pea mo e kau ākonga naʻe muimui fakataha pea mo ia. Pea aʻu ki he taimi ʻo e faingataʻa ʻi he puke ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo ʻave ʻo fakamāuʻi pea aʻu ki he tutuki he kolosi, hola ʻa Pita, hola kātoa pea mo e kau ākonga. Ka ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū, naʻa ne toe kumi mai pē kiate kinautolu, ʻo toe ʻoange pē ʻa e faingamālie kia Pita, toe ʻoange mo e faingamālie ki he toenga ʻo e kau ākonga. He ko e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻomi ʻa e faingamālie. Pea ʻoku tonu pē ke tau pehē ʻa ʻetau moʻui, tau ʻilo pau pē ko e ʻOtua, kapau pē ʻoku tau tō mo humu ʻi he fonongaʻanga, ko e fakalototoʻa eni ke tau ʻilo ko e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻomi pē ʻa e toe faingamālie. Ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻaloʻofa. Ko e tokotaha ko eni ko Lēhapi. Ko e hā kotoa ʻa Lēhapi ia ʻi he Tohi Tapu, talamai pē ko Lēhapi ko e feʻauaki. Ka naʻe ʻaloʻofa e ʻOtua ia kia Lēhapi ʻi heʻene kiʻi tui naʻe maʻu ʻo fakahaofi ia mo ʻene tamai, mo e faʻē, mo e fanga tuongaʻane, fanga tehina, mo kinautolu pē naʻa nau ʻi he fale ʻo Lēhapi, ʻo tautau ai ʻa e afo kulokula, naʻa nau maʻu ʻe kinautolu ʻa e moʻui. Ne fakahā pē ʻe he ʻOtua pea mo ʻene ʻaloʻofa ki he kau Kipione, neongo ko e kau Kēnani pē kinautolu naʻa nau loi. Ka naʻe ʻilo ko ē ʻenau loi ʻe Siosiua, naʻe tala ʻe he kau Kipione ko eni e ʻuhinga ʻenau loi, ko ʻenau ilifia naʻa nau mate. Naʻe ʻoange leva honau faingamālie, pea ʻoange mo e meʻa naʻa nau fiemaʻu ke hoko pē ʻa kinautolu ko e kau tāfefie mo e ʻutuvai ʻa e kau ʻIsileli pea mo e kakai ʻa e ʻEiki. Pea naʻe sio e kakai ia ko eni ʻo Kipione ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua, fiemaʻu pē ke tau ʻilo ko hotau ʻOtua ē ʻoku pehē, ko e ʻOtua ʻoku ʻomai e faingamālie kiate kitautolu, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻaloʻofa kiate kitautolu. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu ke tau tui ki he ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, he ʻoku tala mai, ko ia ko ē ʻe tui kiate ia, te ne maʻu ʻe ia ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, te ne maʻu ʻa e moʻui. ʻA ia ko e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ne fakataipe ia ʻi he afo kulokula naʻe tautau ʻi he fale ko ia ʻo Lēhapi ʻi Selikō, pea fakataipe ia ki he toto naʻe vali ʻaki e kau matapā ʻi he ngaahi fale ʻo e fānau ʻo ʻIsileli ʻi ʻIsipite, he ko e moʻuiʻanga, ʻa e fakataipe kia Sīsū Kalaisi, ko Sīsū ko e moʻuiʻanga ia. He ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia, tala mai he tohi Sione vahe 3 veesi 16, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻe foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. ʻA ko ia pē ʻe tui kiate ia, heʻikai ʻauha ia ka te ne maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Tau fakaafeʻi heni ʻa e faifekau ke ne fai mai ʻetau lotu fakaʻosi. Mau fakafetaʻi atu Tamai Hēvani, fakakoloa folofola, pea ne fai hono tākiekina ʻe tuʻunga tamaioʻeiki ni. Ka ko ʻemau lotu koeʻuhi ko kinautolu ʻe fanongo mo kimautolu, ke aʻu atu ki ai ʻa e fakakaukau ʻo e folofola ʻi hono vahevahe, ke fakamaama ki homau vaʻa hala he pilikimi fononga ʻoku mau fai. Hāʻele mai ā Laumālie Māʻoniʻoni, fakatotoka e folofola ʻi homau loto, pea ke fakamonūʻia ʻa kimautolu ʻe fanongo, mo ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi fai angahala. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau ako lēsoni angamaheni ʻo e uike. Fakaafeʻi atu he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu ʻi heʻetau polokalama ako folofola. Mou meʻa ā, ʻofa atu. Mālō ʻaupito.